Nej twb hais ua ntej ces nej nyob no. Koj ua tsis li koj. Koj tsis zaum kuv thaij nej, koj tsis zaum kuv nrog thaij nej, hnub koj loj loj koj thiaj tau saib. Li, kuv thaij koj pab. Ntsia tus me ab ntsia. Paub li. Kuv noj ces tsis muaj neeg thaij kuv na yog. Nej kav tsij noj ntag kuv mam thaij nej. Tsis kuv mam thaij tom cov txiv neej. Kuv thaij cov poj niam. Yam li Hmoob Nplog mas poj niam txiv neej mas noj mov ua ke ne. Ho Hmoob Nyab Laj mas poj niam noj poj niam. Hmoob Nplog ces noj ua ke li. Quay hom kuv quay ntau, rau qhov lub nyab mus muab laib sab. Thaum yuag yuag ces thaum ntawd txom txom nyem ces tsis laib tsis noj. Yog tsis muaj tsis noj ces hnub no nrog noj dig. Tab sis nim no twb pauj tau qhov thaum ntawd mas. Ces nej khwv peb noj ces peb khwv nej noj ne yom. Mus ntag. Thaij tso YouTube peb sawv daws saib. Tus nyab uas cov phaj thiab no nyab chiv cov. Hauv li, sawv daws hauv. Thaij tso thim npias los tsis zoo. Peb tab tom haus npias no mas.